Коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсем, ҫынсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене вӑхӑтра татса паманни, вырӑнти влаҫ тытӑмӗсене тӑтӑшах улӑштарни. Ҫаксем пурте Ҫӗмӗрлешӗн курӑмлӑ пулнӑран вӑл Чӑваш Енри чи йывӑр лару-тӑруллӑ хуласенчен пӗри шутланать. Республика Пуҫлӑхӗ ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Ҫӗмӗрлене ҫитсе вырӑнти ӗҫ-пуҫпа паллашрӗ. Хула активӗпе 2013 ҫулхи социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвне пӗтӗмлетнисӗр пуҫне малашнехи тӗллевсем пирки те калаҫрӗҫ. Ҫак шкул ачисене коммуналлӑ ҫурт-йӗр хуҫалӑхӗн ыйтӑвӗсем хальлӗхе кулянтармаҫҫӗ-ха. Вӗсене ытларах ку тӑрӑхра туса илнӗ пыл пахалӑхне хаклама вӗренесси, мӗншӗн вӑрӑм тунасем маччаран ӳкменни кӑсӑклантарать. Ҫӗмӗрлери саккӑрмӗш гимнази республикӑри чи лайӑх вӗрентӳ учрежденийӗ шутланать. Гимназире вӗренекенсем Раҫҫей тата республика шайӗнче иртекен конкурссене, олимпиадӑсене хутшӑнса пӗрре ҫеҫ мар малти вырӑнсене йышӑннӑ. Пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзамен кӑтартӑвӗсем те ҫӳллӗ шайра. Кунта ачасене тӗрлӗ енлӗ аталанма пысӑк тӳпе хывнӑ. Арҫын ачасем валли токарь тата фрезер станокӗсем туяннӑ. Хӗр ачасем валли кулинари класне йӗркеленӗ. Нумаях пулмасть гимнази 200 000 тенкӗлӗх грант илме тивӗҫ пулнӑ. Тупрана робототехникӑпа ӗҫлеме тӗрлӗ хатӗрсем туянса усӑ курнӑ. Вӑл вӗренекенсене ӑс-тӑн енчен тӗрлӗ енлӗ аталанма пулӑшать. Шкул столовӑйне юсаса ҫӗнетнӗ. Хальхи пурнӑҫпа килӗшсе тӑракан хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Кӑнтӑр апачӗ ачасемшӗн вӑтамран 40 тенке кайса ларать. Республика Пуҫлӑхӗ Ҫӗмӗрле хулинчи автофургонсен комбиначӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе те кӑсӑкланчӗ. Панельсем тата автофургон туса кӑларакан цехра пулса курчӗ. Комбинат проектсемпе икҫӗре яхӑн тӗрлӗ тӗслӗ хатӗр туса кӑларать. Таварсен 40 процентне хӑйсен ӑсталаса хатӗрлеҫҫӗ. Бизнесри ӗҫтешсемпе те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Укҫа-тенкӗ тӗлӗшӗнчен предприяти ҫирӗп ура ҫинче тӑрать. Пӗлтӗр кӑна тупӑш икӗ хут нумайрах ӳснӗ. Хулари социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвне пӗтӗмлетнӗ май Михаил Игнатьев муниципалитет аван аталанса пынине палӑртрӗ. Кӑлтӑксемсӗр паллах пулмасть. Малалла лайӑхрах аталанса пыма пӑшӑрхантаракан ыйтусене вӑхӑтра татса паманни кулянтарать. Администраци хӑй ҫине илнӗ яваплӑха туллин пурнӑҫламасть иккен. Хулана парӑмсене татса пама тата хутса ӑшӑтмалли кӑмакасене юсаса ҫӗнетме хыснаран 120 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Анчах та хушнӑ ӗҫе пурнӑҫламан. Пурлӑхпа вырӑнлӑ тата перекетлӗ усӑ курмасан республика Пуҫлӑхӗ айӑплисене ҫирӗп мерӑсем йышӑнма шантарчӗ. Хулара пурӑнакансем коммуналлӑ ҫурт-йӗр хуҫалӑх тытӑмӗнче йӗрке пуласса, хула тӑнӑҫлӑ аталанса пырасса шанаҫҫӗ. Палӑртнӑ ӗҫсене йӗркелесе пыма ҫӗнӗрен суйланӑ администраци пуҫлӑхӗ тивӗҫтерессе кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Молокова, Сергей Рябчиков.